Abasebenzi bezempilo kuquka nezigulane Alexandra kumantla esixeko saseRhawutini banoloyiko emva kokuba omnye wonesi kwikliniki yasekuhlaleni efunyaniswe nentsholongwane yekhorona. Le kliniki nezinze kwilokishi yase-Alexander igcwala mihla le inceda abantu abanezifo ezinganyangekiyo kunye nabo bagulayo. NgoLwesihlanu weveki ephelileyo elinye lamanesi lifunyaniswe linentsholongwane yekhorona kodwa laqhubeka lisebenza. Elinye inesi lithi loyikisela ubomi balo. Ubanga ngelithi khange avavanywe amanye amanesi yaye abanazo nezixhobo zokuzikhusela. Uthi ngoku ubomi babanye abasebenzi kuquka nezigulana busemngciphekweni. I just hope God will protect me. Because I'm worried about my kids so that they don't get this disease. Those clients, if you are not tested, if you are not quarantined, then these clients are also going to be infected. Lo tata wemveku eneentsuku ezintlanu uthi kudala elinde inkosikazi yakhe nosana lwabo ngaphandle. Uthi uba ebeyazile ngebengakhange beze. If bengazile engakangeni bengeke ngimvumele. Umbutho wabasebenzi i-Public Servants Association uthi udinga impendulo. Asked that he intervene, that he bring the Department of Health in Gauteng back on track and indicates to them how they should be helping it, that there should be care not only for the patients and stuff, but also for staff members. We have been able to trace all her contacts, and all of them were, some of them they are in quarantine awaiting their results, and some of them have been cleared. Okwangoku le kliniki ithatha inani elithile lezigulana ngosuku.